Se si bont, séiss a se hunn en onverwiesselbare Klang. D'Péckvillecher, déi all Joer am Mëttelpunkt vun der traditioneller Eemaischen an der Stad um Fëschmoart stinn. D'Eemaischen ass den traditionelle Rendez-vous op Ouschterméindeg, bei deem een zu Nouspelt an um Fëschmoart och en Iwwerbléck iwwer d'Konschthandwierk kritt. D'Haaptattraktioun op den zwou Plaze sinn natierlech d'Péckvillecher, déi all Joer nei entworf ginn. Péckvillerchen sinn aus Leem gemaacht. Dir frot vu wou dass se kommen. Et gëtt Péckvillerchen op der ganzer Welt. Et gëtt der och scho ganz laang op der ganzer Welt. Dat eelst wat bis haut bekannt ass, stammt aus China an ass 6000 Joer al. De Leem deen hëlt een natierlech am Buedem eraus, ongeféier ënner e Meter 50 ënnerem Buedem an dee gëtt da gebotzt a verschafft. Dann, wann de Leem propper ass, wann e kee Kallek méi enthält, wa keng Stengelcher méi dra sinn, da kann een e verschaffen zu engem Villchen oder zu soss iergend engem Déierchen. Dëst Joer hat ënnert anerem och de Lycée des Arts et Métiers e Stand op der Eemaischen. Si hu probéiert, de Péckvillche méi modern ze gestalten. Wéi sidd Dir op d'Idee komm, Péckvillecher aus dem 3D-Printer ze maachen an net Péckvillech, also net déi traditionell Péckvillecher aus Leem? Ma u sech war et de Comité Alstad, dee bei eis komm ass an eis gefrot huet, ob mer dëst, dëse Projet bei eis an der Klass wéilten ufänken. An eis Proffen hunn halt zougesot, dass mer dat maache wéilten am 3D-Print. An jo, do ass et u sech dozou komm, dass mir ugefaangen hunn, déi Villecher ze modelléieren an am 3D, 3D ze printen. Wéi der gesitt, mir hunn hei verschidden Péckvillecher stoen. Déi heiten 3 gesitt der e bëssen d'Evolutioun eng Kéier, wann et schif geet mam Printen. Dann hutt der do eng Kéier wou de Print opgehalen huet. Dir gesitt dann un sech schéin den d'Muster wat et hält. An dann ganz um Enn hutt der, kritt der dann dat heiten raus mam Stëtzmaterial wat dann herno ofgeholl gëtt. Schlussendlech hutt der dann de fäerdege Projet hei stoen, de Péckvillchen.